Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Presentation of the Lord ci-in ah Topa Jesu Jerusalem biakinnpi sungah a ki-apna pawi hong bawlsak hi. Tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 2 a neu 22 pan 40na ciang ahi hi. Hih presentation ci-in ah Topa Jesu biakinnpi a ki-apna pawi tawh kisai in ah hih Lai Siangtho sungah kicing takin ah i sim a i mu thei hi. Hih Topa Jesu biakinnpi a ki-apna pawi pen Christmas pawi, Topa Jesu hong suahna pawi panin ah i sim tohtoh ciangin ah ni 40 a cin ni ciangin ah kibawl hi. Tua in ah bang hiam cih leh hih Judah mite ngeina ah Thuciam Lui Lai Siangtho sung i et ciangin ah tacilte biakinnpi ah tua bangin ah siangtho sak nadingin ah ki-apna ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu zong a nu Tonu Maria le a kempa Joseph in ah tua bangin ah a na paipih ahi hi. Judah mite ngeina tawh kizui in. Tua ahih manin i pawlpi sungah hih Lei-a-suh ci-in ah AD 400 kim khawng panin ah hih pawite nakpi takin ah kibawl in ah hih pawi pen bangin min kiphuak lai hiam cih leh Candlemas kici hi. Tua hi a khiatna in ah khuaimei vak tangsak in ah tua khuaimei vakte pen biakinn pualam ah thupha kipia in ah tua panin ah tua thupha kipiasa khuaimeite vak in ah biakinnpi sungah kilut hi tuni in ah. Tua in bang limlak hiam cih leh Topa Jesu in ah leitung khuavak hi cih limlahna in ah khuaimei vak kivak in ah tua panin ah biakinn sungah kilut ahi hi. Tua bek tham loin thuzuite in ah amau i neih a inn panin ah khuaimei vakte hong tawi in ah biakinn ah thupha kipiasak hi. Tua khuaimei vak thupha kipia khuaimeite pen amau a ciat in ah kipua kik hi. Tua in bang deihna hiam cih leh hih khuaimei vakte tuni in ah Topa Jesu in ah leitung khuavak ahih manin Topa Jesu tung pan ah i ngah khuavak limlahna hi a, tua i khuaimei vakte pen inn ah i ciahpih ciangin ah Pasian tau ah thunget nadingin kizang a, hun i bawl ciang Pasian tawh kizopna in ah kizang hi. A diakdiak in ah sakramentu i san ciangin ah i tanu i tapate in ah zong tuisawpna sakramentu a san ciangin Topa Jesu tung pan khuavak ngah hi cih limlahna in ah tua thupha a kipiasa khuaimei kivak in ah tua a kidet khit ciangin ah tuisawpna a kipia ahi hi. Tua ahih manin ah tuni pen khuaimei vakte thupha piak ni ci leng zong kingah hi. Tua ahih manin ah i khuaimei vakte biakinn ah kipua in ah thupha kipiasak a, biakinn ah zong khuaimei vak tawh hih bangin ah kitumpi in ah tua bangin ah ngeina nasia takin ah kizang hi. Tua ahih manin ah hih Candlemas ci-in ah tua Candlemas cih khuaimei vakte thupha kipia a, tua Topa Jesu tung pan i ngah khuavak limlahna ahih manin ah a lianbel siampipa Pope John Paul II, Misiangtho John Paul II in ah AD 1997 kum ciangin ah hih Candlemas a kibawl ni, Presentation of the Lord ci-in ah Topa Jesu biakinnpi sungah a ki-apna pawi bawl ni pen bang ni-in zong ciamteh hiam cih leh World Day for Consecrated Life ci-in ah Pasian a dinga a kipiakhia consecrated life ci-in ah religious te i pawi ni-in ah zong hong ciaptehsak hi. Tua ahih manin ah leitung buppi ah hih religious te pawi in ah kiciamteh in ah tuni pen religious te a dingin zong pawi nasia takin ah kibawl ahi hi. Tua ahih manin religious i cih kuate hiam cih leh nungak siangthote, tangval siangthote zongin, tua khit ciangin ah hih siampite, diocese siampi ahi lo a tuamtuam, gentehna in ah hih Salesian te cih khawng ahi zongin ah tuate pen religious te kici in ah amaute i pawi ni-in ah kibawl hi. Tua ahih manin hih Pope John Paul II in ah bang hangin ah tuni in ah hih pawi bawl sese hiam cih leh hih religious i cih Pasian a dia kipumpiakte pen bearer of light ci-in ah mite tungah khuavak a puakte hi ci-in ah limlahna in ah tuni in ah a ciamteh ahi hi. Tua ahih manin ah hih Pasian nasemte, Pasian a dingah a kipumpiakte, tuate pen mite a dingin ah khuavak a puakte hi ci-in ciaptehna tawh tuni in ah hih religious te pawi a kibawl ahi hi. Tua ahih manin hih religious i cihte pen ei Kalay Diocese sungah en le hang congregation ci-in ah kipawlna tuamtuam om in ah tuate pen nam kua om hi. Tua nam kuate sung panin zong i et ciangin ah tua 2026 kum in ah i et ciangin ei Kalay Diocese sungah hih nam kua sung panin ah religious te pen CRCK ci-in ah Catholic Religious Conference of Kalay Diocese ci-in ah Kalay Diocese sungah om religious te a kisim ciangin ah a mimal in ah 170 bang pha hi. Tua ahih manin ah tuni pen tuate khempeuh i pawi ni zong ahi hi. Tua ahih manin ah tuate khempeuh hih consecrated life ci-in ah religious te adin zong happy feast day ci-in ah i nohset a, amaute adin zong thu i ngetsak hi. Tua ahih manin ah tuni a i pawite i et ciangin i pawlpi in tangthu tawh nungta ahihna thu le hih pawi khat i bawl ciangin ah a mawkmawk a a kibawl hi lo hi cih thu zong nakpi takin ah hong telsak semsem hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah khuavak Topa Jesu tung pan a i ngahnate, i pawlpi sungah biakpiaknate sungah i nasepnate, Missa biakpiakna i paina, i lutna, khuaimeivak i zatnate, a khiatnate zong tampi tak kicing khin a, tua banah tuni in ah zong Topa Jesu Jerusalem biakinnpi sungah a ki-ap ciangin ah Simeon a kici mipa khat in ah amah pen a citak mahmah hi in ah Kha Siangtho amah tungah kilak ngei khin a, hih Messiah a kici Gumpa Honpa a muh matengin si lo ding hi a kici mipa khat hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu biakinnpi sungah, Jerusalem biakinnpi sungah a ki-ap ciangin ah amah in tua Topa Jesu a muh ciangin Messiah ka mu hi ci lungdamin nuam mahmah in ah, tu in ah ka si zongin ka lungnuam ta hi ci-in ah Pasian tungah lungdam a kohna thu zong i thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni in ah hih i biakpiakna hun sunga liturgical zia ci-in ah hih biakpiakna i zat ziate ahi zongin pawi i bawl ziate le biakpiakna sung i vanzatnate khat khit khat i a thupitnate phawkin Topa Jesu in zong biakinnpi sung a ki-apna thute zong phawkin ah tua a mukha Simeon in zong lungkim takin ah tu in ah ka sih hangin zong phamawhsa nawn keng ci-in ah amah lungkim takin Pasian tawh a ki-ap mah bangin eite in zong hih upna thuphate Topa Jesu tung pan leitung khuavak i ngah khit ciangin ah i upnate teci panga tuisawpna tawh upnate i lah khit ciang Kha Siangtho sanna tawh Christmas hanthotna sanna cihte zongin Siangtho pumpi sannate cih banah sakramentute a banbanin i sang khin hi. Tua ahih manin ah eite in zong i nuntaknate ah Pasian deihna zui i hih manin ah hih Simeon bangmah in ah nisimin ah i nuntaknate ah Pasian tawh i kizopnate ah i lungkim theih ding kisam a, Topa aw, nong piaksa thuphate kei a ding kicing hi. Na deih bangin kei hong zang in ci-in ah eite in ah lungnuam takah a ki-ap theite i hih zawh nangin zong hanciam ni. Tua mah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.